Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan lagi lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, rezeki yang banyak, dilancarkan segala urusan pian, dan dikabulkan segala hajat pian sabarataan. Dan buat pian-pian nang garing atau apa jar urang tu, nang lagi di mana kaitu, dalam kondisi yang kurang sehat, ulun doakan semoga pian lakas sehat, biar bisa beaktivitas kembali seperti biasanya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hari ini ulun handak mambawai pian bajalanan ke Jalan Sutoyo S, Jalan Trisakti lawan Jalan Air Mantan. Di mana jalan ini satu jalur aja, jadi ulun sekalian aja ya kalo. Untuk Banjaraya kaina ulun ulahkan baasa. Jadi yang ada minta kemarin request untuk Banjaraya, kena ada videonya lah. Sabar pian, ulun handak maulahkan tu rencana tu sambil mahadangi sunset. Mudah-mudahan bulan ini kawa. Amun malam mengantuk, padahal handak ai pang pas melelang iwak tu nah, handak ai ulun ke situ. Tapi kena ulun coba-coba lah. Kalau pina pas nyaman, pas kada kawa, tapi kawa guring tu nah, ke situ ai kena ulun mengonten. Ini kebetulan kita sudah ada di Jalan Sutoyo S yang tadi ada simpang lima. Ada yang ke Jalan Kamboja, ada ke Jalan Meratus, ada ke Jalan Sekip Lama. Itu. Jadi kita lurus saja di Jalan Sutoyo S. Ini kita sudah parak di Pasar Taluk Dalam. Nah, ini kita Pasar Taluk Dalam. Minta maaf lah nih, ulun kada kawa mengemera ke kanan kiri. Ulun kameranya baandak di awak aja nih kalau kada salah. Eh, kada, lawan kameramen jua, lawan tukang keker, tapi tukang kekernya kada ingat. Kada ingat mengamera jar. Han, ya kalo inya mah kada, tapi dipadahi tukang keker nih ngalih banar. Sudah ja dipadahi di rumah tuh, tolonglah kalau ada tempat-tempat nang bagus tuh dikeker. Sakalinya kada ingat ja, maklum ai, ngarannya gin manusia ya lo, tempatnya hilap dan lupa. Tapi kalau selalu lupa, itu mah disengaja, jar Rhoma Irama, akai sidin ai. Jangan lupa untuk bubuhan pian like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Buat yang sudah mensubscribe, ulun ucapkan terima kasih banyak sudah mendukung ulun sampai saat ini. Alhamdulillah, subscriber ulun sudah ada 2000-an labih. Nah, target ulun itu untuk akhir bulan atau akhir tahun ini ya, mudah-mudahan kawa di 2500. Mudah-mudahan buhan pian nang mendangar, nang balum mensubscribe, mau mensupport ulun. Biar ulun kawa maulah videonya makin banyak, makin bagus. Karena di target di awal tahun itu mudah-mudahan kawa beganti kamera. Nah, kalau pang ada nang mendangar bubuhan sini nah, nang bejualan kamera atau bejual HP nang kameranya bagus, bisa aja mengendorse wadah ulun. Kada menangat ulun, ikhlas banar ulun nih. Nah, itu. Kontak aja ulun di kolom komen kena, nyaman berbagi nomor ya lo. Nah, ini nah pakaiakan HP ku nah, kada anu, kada dipakai jua jar. Hakun banar ulun. Asal kameranya di atas andih ulun nih, nah, nang kadap nih nih. Nah, kawa supaya tarang ya lo, jadi nyaman kita bejalanan nih. Ini kita sudah memasuki sekitaran jalan apa ini, yo? Sutoyo S yang ada Gang Nuri, Gang Kiwi, Gang 12, parak Pasar Sederhana. Nah, ini Komplek Pondok Indah yang mana bahari itu sewaktu almarhum Guru Judi sidin masih hidup, di sini pengajian rajin ya lo, di Pondok Indah. Di Sutoyo S ini, amun kita lurus sana tuh ada pelabuhan Trisakti, pelabuhan peti kemas, pelabuhan barang lawan penumpang. Ada di situ tempat pelelangan ikan atau pelelangan iwak laut. Nah, itu di Banjaraya. Murah ja kalau kita menukar di situ. Kalau zaman ulun bahari, ulun lagi halus tuh, bilanya bemasakan tuh ke situ tuh subuh. Becari iwak peda, tongkol di banam, cari pucuk gumbili lalapannya, kaitu ulun. Tahu belum buhan pian? Sama aja kah kalo lah? Amun sama, tulis di kolom komen. Nah, ini kita ada di Pasar Sederhana, sebelah kiri, sebelah kanan Masjid Jami Imam Bonjol. Masjid yang lawas banar jua sudah, termasuk sesepuh jua masjid di dalam kota Banjarmasin nih. Kalau di sebelah kanan ini rumah nang gonol ini, jar-jar habar bahari itu rumahnya Atu Narang. Bujur kada ulun kada tahu, tapi kayaknya bujur pang ya. Di sebelahnya ini ada SMK Negeri 5. Bahari itu kita kenal dengan nama STM. Adakah buhan pian nang sekolah di STM nih? No, mantap kan ini. Jurusan apa pian? Buhan teknik mesin kah, bubut kah, elektronik kah? Di sebelahnya STM ini ada lagi namanya Lembaga Pemasyarakatan Provinsi Kalimantan Selatan. Jar orang kita tuh, jar bahasanya, jar kita tuh apalah nih, LP pang, LP Teluk Dalam jar. Nah, oh ih, kada ingat ulun, Sutoyo S nih yang di daerah sini, di situ tuh terkenal jua lawan sebutan Teluk Dalam karena ada apa, kelurahannya Kelurahan Teluk Dalam. Jalan mana aja? Jalan Teluk Dalam. Seperti itu yang ulun tahu, amunnya kurang tolong ditambahkan di kolom komentar. Nah, ini kita sudah parak nih ke jembatan nang belok kiri ke Air Mantan. Tapi kita lurus dulu, Air Mantan kena pas pembulikannya aja. Nah, ini kita di Sutoyo S, kita dua kali bulik lah. Kita dua kali bulik, jadi nang mana nang tertinggal, nang kada sampat di kamera tadi, kita kamera pulang basa. Jadi agak panjang sedikit videonya. Amun bubuhan pian sambil santai ya kalo, olah teh, tukar kacang, kawa aja sambil menonton, bernostalgia di kampung halaman kita, nang mana nang tulak jauh madam ke daerah mana-mana. Nah, ini ulun siapakan videonya sagan kita bernostalgia. Untuk itu jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Ini kita ada di Siring sebelah kiri nih, di subarang rumah sakit TPT jar kita bahari. Wahini ngarannya rumah sakit Sudarsono kah? Sumarsono kah itu nah. Ulun nih kada ingat, malah beganti nih. Nah, itu ada tuh. Nah, kena pian anu ja, pian apa ngaran itu, di stop tuh. Ya lah, jadi kawa membaca, amun ulun kada kawa nah sambil ini. Sambil menyetang. Sambil mengisi suara. Disurut banyu nah, jaka dalam nih bagus banar pemandangannya. Di muhara situ banyak kelotok rajin. Di parak masigit nang simpang ampat tuh nah, nang lurus ke Banjaraya, belok kanan ke Pasir Mas, Pelambuan. Nah, di situ di Pelambuan tuh ada Polsek Banjar Barat. Ada sekolah SMP 12, SMP PGRI 9. Nah, adakah nang sekolah di situ buhannya? Amun ada, acung jari buhannya di kolom komen. Ya lah, nah nyaman jua ada. Oh, ini orangnya. Nah, siapa tahu kita batamuan lawan dingsanak-dingsanak kita nang jauh, kakawalan han. Kawalan kita bahari SMP. Ada jua gang ngaran itu gang 1007 kah han, kalau kada salah. Nah, itu lurus tuh Banjaraya kita lah, sampai ke pasar yang belok kanan lurus tuh, tapi kita kada ke situ. Jar urang tuh bahasa keren tuh next time. Tapi ulun janji ulun situ pasti ulun ulah tuh videonya. Bagus situ. Nah, tuh banyu surut banar. Nah, kapal kadada datang oleh banyu surut. Kita kada mampir ke Pelabuhan Trisakti lah. Kadada jua kapal datang. Jakanya datang dai singgahan. Tapi kada datang. Nah, ini gin kita kada lurus jua ke sana, ke apa nih, ke Pelindo situ kada, ke AKR situ kada jua. Kita belok kiri aja, kita lewat Air Mantan. Kutan dulu lewat situ motornya gana-gana. Kasihan anak ulun si Patih bedabunya. Jadi ulun belok sini aja, di sini gin banyak banar motor truk-truk nah ya, karena ada ekspedisi. Ekspedisi banyak di sini ya, macam-macam. Nah, adakah sekolah di sini kekanakan nang di waktu bahari? Sekolah di SDN Telaga Biru. Kalau kada salah ya, itu Telaga Biru di sini. Nah, di sini jua ada dinas apa nih? Dinas nang rancak begawi-gawi beulah-ulah jalan jembatan tuh apa ngarannya buhannya. Nah, mun ada nang ingat tulisakan di kolom komentar jua lah. Ulun kada tapi ingatan, urangnya udah tuha nih. PU, nah itu han, pekerjaan umum. Nah, di sini buhannya bahari kada separah ini pang jalannya. Ulun ingat banar bahari lagi halus tuh. Wahini padat banar, bedabu jalanan nih, pian lawang kada batutup nih ulun jamin nah. Sehari aja mulai beisukanan sampai kamarian. Bisa nang kaya satangah kilan bisa dabunya aja. Saking ganal banyak banar motor lalu karing di sini. Disiram kada ya, nah kalaluan kasihan jua pang padahal kakanakan sekolah di sini tuh mah kaya apa pang lagi kalaluannya parak pelabuhan nah tuh sekolahan SD-nya. Nah, kini kita di Air Mantan. Ayo halah, ulun sampai sini aja bapandirnya. Pian saksikan aja jalannya. Kena ulun sambung lagi pas parak di hujung-hujung aja lah. Check it out. Nah, ini kita ada pulang di higa rumahnya Atu Narang alias di muka rumah sidin. Mudah-mudahan kita banyak jua duitnya, kawa jua baulah rumah masing-masing ya lo, nang bagus, nang bungas sagan anak cucu kita, sagan kita jua ai. Nah, stop dulu buhannya lah, satumat lah. Ada motor handak manyuba lah. Nah, tuh han begantian kita nih di muka pasar sederhana lawan di muka Masjid Jami Imam Bonjol. Begamat taingar kita di jalan ni nah, itu pang. Baingat bajalan tu, kada usah laju-laju nya sampai haja jua. Kecuali mun dompet kah tatinggal, HP kah tatinggal ya lo, kalau pina diambil bini HP habis am. Daur acara ya Allah, aduh itu ah, kacau tuh. Ada ka sini nang suah tatinggal HP nang tapaluh dingin. HP nang dibuka bini isi HP. Hai sidin ai. Ada nang pengalaman nih, tolong ditulis kolom komentar lah mun ada nang pengalaman. Ini kita memasuki masih Jalan Sutoyo S, Taluk Dalam. Nah, ini ulun nih handak hujan harinya buhannya. Ulun maulahkan videonya nih, kenapa kah mendung tarus? Soalnya Banjarmasin ini hujan tarus. Makanya ulun nih baulah nih wahini nih pina tiang tarus tu pang dah. Ada tapi kawa kada kamarian. Kadap langsung kehujanan habisam. Basah kamera, kada kawa lagi maulah konten. Sautingannya bisi HP. Makanya tadi ulun mahadang endorsean buhan pian nih, kalau ada HP nang kada tapakai kah, nang kameranya masih oke, atau toko HP atau toko kamera on, hubungi aja ulun, siap kita bekerja sama ya lo. Berapa handak lawasnya ulun memakai atau menginformasiakan toko pian atau usaha pian, siap. Untuk Banjarmasin banua kita ya kah. Nah, ini kita sudah sampai di Taluk Dalam. Nih langgar kan masih, oh, masih gitu ini. Masjid Al Khair. Masih kan Masjid Al Khair ngarannya buhannya? masih ai kalo lah. Nah, tolong ditulis komen lagi nama masjidnya apa itu. Kita finishnya di daerah Parak Sabilal situlah. Nah, kena pas di tikungan bundaran KB itu kita di situ. Nah, jadi ulun handak mohon diri, minta pamit, minta halal, minta redo. Kalau pina ada salah kata nang menyinggung pian, jadi ulun minta jangan masukkan ke dalam hati. Minta maaf ulun ya kalo. Nah, mudah-mudahan ketemu lagi kena di video yang berikutnya. Jangan lupa pian lah di-share-share pada kekawalan dingsanak nang di mana pun inya berada, biar inya bisa menyaksikan atau melihat kampung kita sorang yang ada di Kota Banjarmasin. Akhir kata ulun ucapkan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.